et no mäng oli väga raske. Et me enne mängu teadsime ka, et poolakad on tugevamad kui grusiinid eile. Ja valmistusime päris hästi, et eile mäng võttis küll läbi, aga taastusime ära ja siis me tegelikult saime nad hästi kinni. Et füüsiliselt nad olid võib-olla tsipake paremad meist. Aga ütleme, et täna see mängu väljakul nagu välja ei paistnud. Et 0-1 siis kaotus ja no kahju on sellest, et tegelikult see tuli penaltist esimene kolmandik. Ja noh, kohtuniku otsusele kunagi vaielda, aga meile tundus, et ei olnud põhjust põlistada. Ja kuna ise ei suutnud väravat lüüa, siis kahjuks tuli täna kaotus. Ja nüüd teile muud, kui tuleb jällegi ära taastada. Ja homme on siis kõige kõvem klubi vastas meil. Ukraina meister, kus on ka siis välismängijad. Ja Poola klubi, kui muidu oli ainuke meeskond ka, kellel ei ole välismängijad, et nii nagu kui meil. Et selles mõttes oli jah selles mõttes kahju, et võitu ei suutnud koju tuua, aga homme oleme jälle platsil ja üritame ukrainlastele kõva lahingu anda.